Ou an plin dan lanatir avek le verdir deor. Atann, nou baskil lor Facebook la, hein. E artis bizin gagn linspirasion ek lanatir. Ale. Voilà, on est live. Nou live la. Check enn kout. Bonzour bann kamarad. Zordi nou live lor Facebook, lor enn e-debate, lor platform Smart Citizen, e nou pe resevwar bann artis loko. Bann artis dan diferan sekter. Nou kone nou ena seki sante, seki danse, seki perform dan lotelri, seki fer konser, e plizier. Donk, mo zis enn enabler zordi. E mo pou prezant zot Joël Corrette, ki pou prezant bann artis, e sak artis pou prezant zot mem, pou brievman explik bann difikilte ki zot pe gagne dan sa period la. Joël Corrette, ki enn artis performer, kouma nou apel li, ki travay dan lotelri. Kouma nou kone, lotel pa pe travay pou laplipar. E, ben, li bien difisil pou tou bann artis dan sa metie la. Joël Corrette, mo les twa pran laswit. Mersi. Bonzour tou bann kamarad, e mo remersi zot ki zot inn konekte pou aksepte sa partaz la. E kouma Dave finn dir, mo enn artis ki perform dan lotelri pandan boukou dane, e plis de 15 an. E mo'nn perform a Moris e aletranze. Mo'nn osi ti album kot mo oter, konpoziter, anrezistre la Maza e SACEM. Aktielman, kouma nou tou pe fer fas a COVID-19 ki mondial, ki enn problem mondial, donk ki afekte tou lemonn. Personn pa sape, e nou, antan ki artis ki perform dan lotelri, nou osi nou afekte kelkepar, kot nou ena nou lafami, nou ena nou bann det, nou konsider nou enn et imin, kouma tou lemonn, e nou bizin led. Nou pa kapav res trankil, nou dir tou korek. Nou osi nou bizin led. E vwala, nou la, nou partaz inpe seki nou viv, seki nou pe viv. E nou osi inkie pou nou fitir. Parski nou bizin pa pans zis aster la, nou bizin pans pou apre. Pou mwa, seki pe ariv nou la, se enn moman de refleksion osi. Eski mo an sekirite? Eski si demin ariv enn lot problem, mo pou retrouv mwa parey, ouswa mo ena enn sans kelkepar, mo ena enn laport ouver kelkepar? Bon, nou pa la pou kritike, ni pou pwint ledwa personn, se zis ki nou anvi fer zot tann nou. Zot ekout nou sante, zot ekout nou, zot get nou perform, zot get bann artis lor lasenn, me zot pa kone ki ena dan nou leker. Zot pa kone ki nou viv vreman. Me mo panse se ler pou nou kapav exprim nou, dir inpe ki nou pe expect, ki nou kapav fer nou osi pou ede, pou amelior nou sitiasion. Parski nou osi nou bizin donn nou lavi, nou partaz nou lide pou nou sorti ladan. Biensir. E mo prezant zot Exley Alexandre, ki osi artis, e nou dir li bienveni e nou les li exprim li a sa fason. Alor, toudabor, bonzour zot tou. Parski mo konn boukou dimoun. Ena de personn ki mo kone, ki mo ena lokazion kotwaye lontan dan milie otelie. Mo travay dan milie de lapsikolozi, me an paralel, mo fer lamizik depi mintnan 15 an, antan ki manager, booker, sirtou performer osi lor lasenn. Mo pas laparol a nou prosin. E nou ena osi Kenzo ki la. Kenzo? Bonzour zot tou, mersi boukou zot akey mwa lor sa platform la. E lamazorite dan zot, zot pa konn mwa, me zis vitfe. Donk, mo enn konpoziter, DJ de mizik elektronik, mo ena 13 an de karyer e osi mo enn diplome de RMIT dan lindistri de lamizik. E donk, mo bien involve dan mo rezon tou sa ki evenmansiel. E donk, kouma zot tou, mo osi, mo afekte par lasitiasion, mo osi, mo afekte par lefe ki tou bann evennman e tou bann lie kot fer bann evennman, be li ferme, e donk, ena enn reveni an mwin. Alor, nou pas laparol a Wendy. Wendy Sinet, ki enn santez, ki osi oter, konpoziter, li'nn perform dan lotel a Moris e aletranze, be, nou les li prezant li. Bonzour zot tou, bon, mwa se Wendy. Boukou zot tou konn mwa dan sirk otelie isi a Moris. E enn moman, mo ti aletranze, mo'nn revini. Mo osi, kouma dir Joël, oter e konpoziter, anrezistre a la Maza. Bin, vwala. Li ase difisil, mo panse, pou nou tou, pou nou tou artis, nou tou ki se nou gagn-pin. Donk, se enn moman vreman dir pou nou tou isi. Mersi. E nou prezant zot Cindy, ki osi dan le domenn, ki dan sa domenn la bien lontan, e li kapav explik zot inpe so lexperyans e kouma li pe viv sa sitiasion la. Voilà, bonjour tout le monde. E mersi deza inn invit mwa lor sa plato la, zwenn zot tou. Moi, je suis Cindy. Tou dimoun konn mwa Cindy, me mo ena enn lot nom osi. Mwa, mo ena enn konpagni de dans ki finn kree plis ke 10 an, me kanmem, mwa, mo ena enn lexperyans. Sa lane la va fer 24 an ki mo dan sa metie la. Mo ti tou zenn depi mo koumanse, avek enn konpagni ki Joël bien okouran, bien zenn. E donk la, vreman, sa, seki pe ariv nou an se moman la, se enn zafer vreman nou pa'nn atann. Me si nou pa met sa solidarite la ansam, nou pa pou resi avanse. Sirtou o nivo lezartis, parski nou pe, il y a une purge, en fait. Voilà. Mintnan, mo pou pas laparol a Cynthia Amirali, enn lot artis ki nou pa bizin prezante parski mo'nn konn li bien, bien zenn, a so tou debi, e mo les li mem exprime li. Bonzour zot tou, mo prezant mwa, Cynthia Amirali, santez lotel, sa lane la fer 21 an depi ki mo sante lotel, e mo osi artis lokal, oter, konpoziter, interpret, e zisteman, Joël fek prezant mwa, li konn mwa depi o debi, Joël se mo marenn de lamizik, vwala. E vwala, nou sitiasion pa fasil ditou, parski deza, avan ki ena Covid-19, antan ki artis, nou lavi artis pa serye ditou dan lotel. Nou pa rekoni kouma bizin. E bin, mo mari kontan ki nou la zordi, ki nou pe resi koze, pou nou trouv enn solision, parski nou ena nou valer. Zot tann nou, zot tann nou lavwa, zot trouv nou kouma Joël inn dir, me boukou dimoun pa kone exakteman seki nou viv toulezour antan ki artis. Vwala. Mersi, Cynthia. Nou pas laparol a David. David est là? Bon, mo pas Alan touzour. Alan, to tann mwa? Alan? Sorry deranz ou. Bienvenue, Wesley Atine. Unmute mikro, Alan. Vwala, to kapav prezant twa. Nou pa tann twa. Li pe mari koupe kot mwa, mo pa tann nanye isi. Bon, la mo tann David, me par kont, mo pa tann Alan. Me eski David kapav koz touzour? Wi. Mo pa tann nanye isi, li pe mari koupe kot mwa. Mo pa'nn konpran, trwa dimoun inn koze, mo pa'nn konpran nanye. La, to tande? Wi, la mo tann Alan. Ale. Mo tann David osi, wi. Li mari koupe. Zot tann mwa? Wi, mo tann twa. Ale, ok. Vwala, mo prezant mwa Alan Fruit, e Wi. Sorry, Alan, pa tann twa. Ena enn moman la, mo pa tande, wi. Pa tann twa ditou, Alan. Joël, Joël, mo pas Alan mo kask pou li kapav, ale, dakor. Se mie, dakor? Ale. Dakor. Yes. Oui, bonjour pour la troisième fois. Et voilà, présentement Alan Dupuis, chanteur, auteur, compositeur, interprète. Et ça fait 23 ans ki mo sante lotel. Et ça, ouais, ça c'est mon métier quand même. Et mo pa'nn fer okenn travay apar sante dan mo lavi. Et 16 ans comme artiste local. Et mo debalans ant toulede problem ki ena dan kote artis lokal, kote artis lotel. Et lot problem ki ena ankor, se mo marye avek Cindy Amerali ki osi santez. Li vinn trwaziem fwa, trwa. Sa ve dir pena nanye dan nou, anfin, zot pe konpran mo pe dir, antan ki artis. E mwa, mo blese de komansman a lafin di mwa, mo pa'nn travay ditou sa mwa la. Li vinn sinkiem problem. Bref, e vwala, mo ti anvi trouv enn solision, toulede, tou dimoun solider ansam. E ki gouvernman trouv enn solision pou nou. Vwala. Très bien. Eski David, to kapav koze? To tann nou? Ouais. Ah, super. Ale, David, prezant-twa. Ouais, ouais, ouais. Anfin, mwa, fer 25 an ki mo dan sa metie la. E mo sante, mo zwe klavie, mo ena enn konpagni, mo ena enn konpagni, Dupuis Music Company, mo ena omwin sis dimoun ki travay ar mwa. E samem mo pas dan enn problem koumsa, pandan 25 an, mo gagn bann ti problem, wi, me mo travay. Parski mo bizin roul mo konpagni. Ena enn zafer ki apel overdraft avek labank. Mo gagn sa avek labank. Mo pey mo bann dimoun, tousala. La, mo pa kone kouma mo pou fer pou mo rann sa overdraft la. Plis mo ena enn loto mo aste pou mo kapav rant dan mo travay aler, pou mo pa gagn okenn problem, mo pran enn loto nef, ki mo ti pe peye bien, alez. Me aster, mo pa kone kouma mo pou fer sa biento la. E mo'nn avoy Finley enn let. Mo'nn avoy tou bann konpagni kot mo ena det, mo'nn avoy zot tou enn mail, mo dir zot, mo pa kone si gouvernman pou kapav fer, sipa, pandan 6 mwa, nou pa pey okenn det. Apre, kouma zafer la repran, nou regagn nou travay, sipozeman. E la, nou kapav repeye. Mo problem, se mo latet mari manze la. Dakor. E mersi. E nou invit Wesley prezant li e koz enn kou lor sa sitiasion la, kouma sa pe afekte li dan so travay. Wesley? Bon, mo krwar ena enn problem de koneksion. E mo les Dave koz enn kou dapre tou seki to'nn tande. José kapav dir enn ti mo. Zot tou konn Met José, e ki enn avoka, e li kapav reponn zot lor bann pwin legal osi, bann ki ena bann inkietid dan se kote. Mo bien bref, parski se matin, pa pli tar ki se matin, mo finn fer enn video lor lakestion. Tou bann dimoun ki, parski li pa sinpleman, mo apele, li pa sinpleman enn kestion de loan, labank, overdraft, li osi konsern bann seki ena pou pey lokasion, E zot ena enn defans dan lasitiasion aktiel la kot zot ete la, ena enn defans an drwa ki apel force majeure. Savedir, se pa par zot fot ki zot pa pe kapav peye la, me etan done lasitiasion ki depas zot, ki andeor zot kontrol, ki zot napa ena okenn, zot napa kapav inflians seki pe arive. Donk, se akoz de sa ki zot... Donk, ena enn model let ki nou fer sirkile, kot zot met zot nom, zot met nom lakonpagni konserne, zot met zot nom anba, si zot kapav signe, zot signe, e zot avoy sa sa bann konpagni kot zot dwa, oubien kot zot bizin fer peyman, li kapav enn propriyeter, li kapav enn magazin, li kapav enn konpagni leasing, li kapav enn labank. Seki arive, se ki letan zot avoy sa, zot inn fini fer sa lot parti la kone ki zot napa pou kapav peye alafin di mwa. Sa se premie zafer. Donk, zot pa pou ena pou fer peyman alafin di mwa, sa se premie kiksoz. Deziem, tou seki apel penalite, lintere, komision ki roule parski zot an retar lor peyman, tousala li pa aplikab, li sispann. E trwazieman, si zame demin, apre demin pourswiv zot parski zot pa'nn peye oubien kwa ke se swa, rod vinn sezi ou, et cetera, et cetera, zot ena enn defans. Se pa zot ki pa pe oule peye la, se lasitiasion aktiel ki napa permet zot peye. Se pa lamem soz. Se pa lamem soz. Donk, sa let la, li disponib e nou la pou donn zot enn koudme pou kapav ekrir li, avoy li osi, si zot bizin, et cetera, et cetera. Lor sa kote det la, zot pena vreman pou trakase parski li pa pou afekte zot, sa kantite la, avek sa defans de force majeure la. Par kont, David, mo krwar, inn parl, li ena enn konpagni e ki li ena bann anplwaye pou li peye. Sa, MRA finn donn enn fasilite, enn kontribision de 50 % lor saler de baz de bann anplwaye la. Me bizin fer enn aplikasion. Donk, me avan nou fini la, mo kapav avoy twa sa lien la, kot to ranpli li an lign e to fer MRA kone, be, bay la, to bill saler ki to ena pou peye alafin di mwa, li tan, e ena 50 % ki MRA pou pey, saler, 50 % saler ki MRA pou peye. Asterla, trwazieman, zot inn tande ki bann ki ena loan labank, et cetera, gagn enn moratwar de 6 mwa. Mo panse se sa ki to'nn tande, se sa ki to ti pe mansione kan to'nn dir 6 mwa. Li inportan zot kone ki kominike Labank de Maurice dir ki enn labank komersial me, savedir li kapav donn zot sa moratwar la. Me ankor enn fwa, ekrir labank e dimann sa moratwar la, fer kone ki zot pa kapav peye. Sa se enn moratwar, se trwa zafer, kouma apel li, diferan. Force majeure, se pa moratwar, se pa rien ditou. Force majeure, se parski mo pa pou kapav peye lafin di mwa parski akoz bann kondision, bann sitiasion ki depas mo kontrol, sa se force majeure. Moratwar, sa se labank ki kapav done, me selman zot bizin fer aplikasion. Me force majeure la osi, se laresponsabilite li lor zot pou fer, swa le propriyeter kone, swa labank kone, swa lazans ki donn zot kredi, leasing, fer kone ki zot pa pou kapav peye. E legalman, bann la pa pou kapav fer nanye ziska ki sa sitiasion la sanze. A se moman la, zot repran kontak avek bann la, lerla lesoz normal pou bizin kontigne kouma li ete normal. Me pandan sa peryod la, tou seki apel det, mo repet zot, tou seki apel det, si zot invok sa defans de force majeure la, zot pena okenn traka pou zot gagne. Mem vizavi zot bann propriyeter, lokasion, seki ena pou pey lokasion pou lakaz oubien pou batiman komersial, pa pou kapav fer, pena nanye ki pou deroule. Negativman si zot inn fer defans de force majeure. Sa se lapremier soz. Deziem, seki ena konpagni, seki pe travay, inn anplway dimoun, zot kapav fer laplikasion lor website MRA pou zot gagn 50 % kontribision dan saler bann travayer. E trwazieman, tou seki e labank, avek labank, zot kapav fer enn demann, zot bizin fer li selman, fer enn demann pou zot gagn enn moratwar peyman lor kapital. Ek lintere, apartir 1er avril ziska 30 zin, zot pa pou ena pou pey lintere lor sa bann anprin la. Se Labank de Moris ki pou pey sa. Vwala, an gro, seki existe la pou lemoman. Me si zame ena ki... Non, pa pou pey. Sorry, mo koup enn kou. Wi. E pa pou pey kapital, lintere, dizon mo ena enn loan 15 000 roupi par mwa, mo pe peye. Mo pey kapital, lintere pandan 6 mwa, mo pe dir. Tou depann avek kisannla ki to ena sa loan la oubien sa lintere la. Me la nou an live, an direk, nou pa bizin devwal to bann, kouma sa apel, informasion personel. Non, se enn exanp, mo pe dir. Mo gid twa atraver sa. Wi, wi. Wi, non, se enn exanp, mo ti pe dir. Wi, savedir si to ena enn loan, kot alafin di mwa, e sa, mo re-explik sa ankor enn kou. Alafin di mwa, ninport kisannla ki ena enn peyman ki li bizin fer, savedir to ena enn kontra, la, alafin di mwa, mo bizin pey tan. Li kapav propriyeter, li kapav loan, li kapav kredi, li kapav leasing, li kapav ninport kwa. Alafin di mwa, mo bizin peye. Me etan done lasitiasion aktiel ki to pa kapav peye, to fer lapersonn kone ki mo pa pou kapav pey twa. Me selman to invok sa defans de force majeure la. To pa sinpleman dir ki, e, mo pa pou kapav pey twa parski mo pa pe travay. To bizin invok sa defans, se enn defans an drwa sa. To invok sa defans de force majeure la e to fer li kone mo pa pe kapav pey twa parski ena enn ka de force majeure. Si to invok sa defans la, an drwa, personn pa pou kapav arsel twa, personn pa kapav fer nanye, personn pa kapav fer nanye. Ofet, mwa, mo ena enn kestion. Pou nivo lasitiasion MRA, sa mo deza okouran. Me kom mwa osi, mo ena mo konpagni, me lefe ki mo ena boukou dimoun ki travay avek mwa an freelance, ki pa anplwaye dan mo konpagni. Donk, se enn bann dimoun ki travay avek mwa de lontan, lontan, hein, 8 an, 9 an, 10 an. Donk, mo ti anvi kone, mo osi, anfin, la, nou ankor pe atann, parski o nivo lotel, nou pankor gagn vreman detay o nivo de peyman, parski le peyman, normalman, li sipoze le 20, le 30, le 31. E donk, bann dimoun an freelance la, kouma nou fer, anfet? Sa, efektivman, li enn problem, parski kan ou pe dir freelance la, se tou bann dimoun ki dan seki zot apel sekter informel. E valer di zour la, pena, pa finn prevwar nanye pou sa bann dimoun la. Zisteman, dan sekter informel, pa finn prevwar nanye, absoliman rien. E efektivman, li enn problem, me bann individiel, bann konpagni pa pou kapav ena solision a sa, mo pa krwar, amwin ki zot ena enn rezerv e ki zot pe kapav deal ar li san ki zot fer apel a ki ke se swa. Me se enn problem ki lotorite pou bizin adrese, parski ena boukou dimoun dan sa sitiasion informel la, dapre nou linformasion statistik ki nou ena, zot apepre 100 000 travayer ki pe travay, ki pa ti demann le gouvernman nanye, hein, zot ti pe debrouy zot lavi par zot mem, zot inn fer enn tabazi, zot inn al travay kot dimoun, zot zardinie, zot skipper, zot freelance. Me la, di zour o landime, zot pa kapav travay e li enn sitiasion dramatik, sa se vre, li enn sitiasion dramatik. E la, se zis lotorite, se zis le gouvernman ki kapav vinn delavan avek enn mezir pou soulaz sa bann dimoun la, parski kanmem, zot osi, zot bizin manze, zot bizin nouri zot fami. Me konsernan ARIM, kouma Joël ti la ti pe koze, bon, mwa osi, mo'nn fer enn form ki, mwa, se pa mo gagn direkteman lafer avek ARIM, se plito lotel, mo pa pou nome ki lotel, ki'nn fer mwa fer enn detay par rapor a mo konpagni, bann zafer ki esansiel, nimero kart didantite, nimero konpagni, IBAN, et cetera. E apre, ki mo sipoze mo bizin mansione ki mo fer exakteman, se kom, vwala, j'ai un groupe de danseurs e mo travay osi avek kontrakter, osi mizisien. Me sipozeman, kan pou avoy sa ARIM, Apre, ariv pou sonn sa bann dimoun ki travay ek mwa la, bann informel la. Seki mwa, mo okouran de kote de sa, hein, zot. E se, me se, par kont, se lotel ki pou avoy sa Harim. Se pa mwa. Mwa, mo avoy lotel, lotel avoy sa Harim. Eski zot okouran, kikenn ladan? Aster la, nou ti koz enn zafer Harim, kouma Joël ti pe dir. An prinsip, lotel, Mersi, Cindy. Lotel inn dir, sorry, enn kou, Joël. Wi, wi. Mo reponn Cindy enn tipe. E an prinsip, lotel inn dir mwa avoy mo kart didantite, avoy tou mo bann detay. Avoy sa, anfin, lotel inn avoy sa Harim pou nou, me selman mo direkter animasion inn dir mwa osi, de nou kote, donn tou bann detay, donn tou nou bann det, donn tou nou bann problem, met tou lor enn mail, avoy sa misie la. Misie, samem sa Harim, CEO, sepa ki zafer, @harim.com, .mu. E la, dimoun la inn reponn mwa, linn zis dir mwa linn bien resi sa mem. Ben, sa se, Mo bien kontan zot partaz linformasion ki zot gagne, parski ena boukou ki pena sa linformasion la. Se enn lexanp konkre kot, par exanp, mo pe sit sa la, li bon ki Harim, si li pran sa linisiativ la, se enn bonn inisiativ. Zot bizin partaz nouvel la avek bann lezot artis ki travay dan lotel, ki petet pa okouran. E petet fer enn lapel a l'AHRIM, parski ena enn fon ki bann lotel kontribie dan Environment Protection Fee, enn tax ki bann lotel kontribie pou lanvironnman. Me etan done lasitiasion aktiel, fer lademann pou ki pran dan sa, pwiz dan sa fon pou lanvironnman la, e pey bann dimoun ki ti pe travay dan lotel, parski lotel, lindistri touristik pa ti pou existe, ou sa pa ti pou parey, ti kapav existe, me pa ti pou parey san zot, hein. Donk, pas lemesaz a tou bann ki dan lesekter pou ki zot osi, zot avoy sa mesaz la, l'AHRIM, e si zot bizin enn koudme pou follow up, nou kapav ed zot. E mo ti pou azout enn ti mo deryer, e mo bien apresie ki seki ena linformasion, inn profit de sa platform la pou partaz li, parski ena li lor Facebook, ena sa mesaz la lor Facebook, me ena boukou artis, mizisien ki pa okouran, zot pa kone. Donk, pou nou pa bizin kre okenn konfizion, pou nou pa bizin dir, "Ayo, isi pe dir sa, lot pe dir sa", nou pas mesaz la, nou bann koleg, nou bann kamarad, nou dir zot, "Vwala, nou, nou fer koumsa, lotel inn dir sa", be, nou pas mem informasion e nou atann, nou pa bizin bouskil personn. Si nou fer enn premie pa, parski bann la inn demann sa, nou fer li, get enn kou, li bizin enn swit. Kouma José pe dir, se enn bonn inisiativ, e bizin enn swit. Yes, Dave? Donk, si zot permet mwa pran laparol. Donk, mo kontex li inpe diferan par rapor bann mizisien. Parski, donk la, tou sa ki nou koze, se esey de trouve de solision, enn kote legal, ok? Mwa, sa ki mo ena pou partaz avek zot, li, donk, mo pou koumans avek enn ti temwagnaz ki pou amenn ver lasolision, enn posib solision ki mo'nn trouve. E donk, la, li enn kestion, kouma dir, fer izaz de lakreativite. Nou bann kreatif, e mo zis partaz mo temwagnaz ek lerla zot pou konpran. Donk, mwa, prinsipalman, mo fer DJing, ok? E mo osi enn milti-instrumentalis e tou, me dan se ka si, mo pou koz DJing. E sa ki arive, se ki, biensir, tou bann evennman cancel, bann rasanbleman interdi, donk pa kapav, pena mwayin pou gagn enn lavi atraver DJing. Sa ki mwa mo'nn fer, par pir pasion pou koumanse, e se ki nou'nn servi Facebook, mo'nn servi Facebook lor mo paz, ek mo'nn fer enn live stream. Enn live stream kot mo'nn zwe lamizik pou mo bann kamarad. Odebi, mo ti panse ki mo ti pou gagn enn 30, 40 dimoun ti pou ekout mwa. Me il se trouve ki apre de epizod ki mo'nn fer, mo'nn gagn plis ki 10 000 views, bann dimoun ti motive, 10 000 views atraver lemond, 500 dimoun ki pe check lemision la de debi ziska lafin. E la reaksion bann internot la ti zis inkrwayab, inkrwayab. E swit a sa, mo ena boukou bann kamarad ki vinn ver mwa, ek mo'nn explik zot, mo'nn rod ed zot kouma fer set up zot live stream e tousala. E zot osi, zot pe fer sa. E donk, sa ki nou pe trouve aster la, lor bann rezo sosio, se ki ena enn kominote ki pe forme. Tou dimoun, zot interese, zot pe mari partisipe, zot pe anvi sa lamizik la, zot pe anvi sa lamizik la kot zot. Donk, swit a sa, mo'nn gagn lide, ok? Mo ti pe resevwar bann mesaz de plizier personn pe dir, "E be, si bizin met enn koste, signale, pa ezite." Odebi, sertin ti pe dir sa pou plezante, e apre, bann dimoun ti serye, parski zot pe realize ki, ofet, bann dimoun ki pe fer zot live stream, zot pe fer enn zefor, zot pe prepar enn zafer profesionel, e zot pe fer bann dimoun vibre, e zot anvi kontribie. E donk, lerla, mo'nn fer bann sif ase rapidman. Donk, zis pou donn zot enn lide. Dabitid, kan enn dimoun, li pe anvi al enn sware, li bizin kalkil ant, pa kone, ant 200 ek 1000 roupi zis pou pey so tiket lantre. Nou pe koz bann gran konser, ouswa bann ti konser an zeneral. Ena mem bann VIP ek bann VVIP ki zot, zot pe pey zot tiket ant 1000 ek 2500 roupi. Ok? Donk, se sa ki bann dimoun ki pare, ki zot pre a depanse dabitid. Me si zot pans bien, donk, dan mo ka, ou pran dan mo lexanp, mo ti ena 500 dimoun ki ti pe get mo live stream. Si dan sa 500 dimoun la, 100 dimoun ki zis anvi kontribie, zot dakor pou kontribie 50 roupi, ok, donk, 100 fwa 50, sa fer 5000 roupi. Nou map li lor kat fwa par mwa, li vinn 20 000 roupi, e deza, sa, li fer enn fon kot kav sirviv. Donk, sa, mo pa pe propoz enn business model, mo pe propoz enn survival model. Et maintenant, il est question de transposer cette idée du DJing a bann mizisien an live. Parski, bon, se vre ki pa tou dimoun ki ena sa ki bizin pou kav fer bann streaming, bizin kav record bon audio, bizin kav ena enn kamera, bizin ena enn koneksion internet. Me kanmem, ena boukou dantre nou ki kapav fer li. E a se moman la, zis bizin fer izaz de kreativite pou ris dimoun, pou fer dimoun interese ek trouv zot. E se toutafe posib a se moman la d'avoir enn ti group dimoun ki pre a kontribie enn tigit pou kav permet nou sirviv. Donk, se sa lide ki mo'nn gagne, se sa ki mwa mo pe viv an se moman antan ki mizisien. E se vre ki gouvernman pe rod donn resours, me personelman, mwa mo pe rod tourn mwa ver lakreativite pou rod enn lot mwayin personelman. Voilà ce que j'avais à partager. Pou kav fer so lot soz, pou resevwar bann fon? Donk, maintenant, par rapport à la plateforme de paiement, ça c'est le côté légal qui, bien sûr, mo pou bizin konsey. Mais à la base, ce serait des contributions directes. Mais je sais pas si d'un aspect légal, si c'est faisable, si c'est correct, si bizin inform enn certaine autorité et tout. Mais dans ma tête, vu que c'était des sommes minimes, c'est, encore une fois, c'est vraiment des sommes minimes. Dans ma tête, li ti pe pas an dsou enn sertin barem ki pa bizin deklare, me mo espere ki Met José Moir pou kav eklersi nou lor la. Ok. To le reponn desi, José, ou kav get sa apre? Non, non, pa toutswit, nou revinn lor la, parski la, se enn, Exactement. Bien konpran le, kouma sa apel? Le setup. Ok. Peut-être la parole à Wendy? Bon, mwa, vi ki mo pa ti la, donk se depi zanvie ki mo'nn aret travay. E mem si mo ti aletranze, mo ti pe pey mo bann det isi a Moris. Donk, Met José inn eklersi mwa lor boukou bann zafer ki mo pou avoy bann email pou mo met bann dimoun la okouran ki sertin peyman pa pou kapav fer, parski ena enn koz de katastrof natirel, kouma zot ti anploy sa laba. Se le mo ki'nn servi kan inn fer nou aret travay osi. Donk, se pou koz de natural catastrophe, mo pa pou kapav. Parski mo kontan pey mo bann det, mo pa pe kapav pey det. Vwala. Mersi. Mersi, Wendy. Joël, mo pas twa le mikro. E mersi. E la, mo trouve ki nou pe resi met nou alez kanmem pou nou explik seki boukou pa trouve. E mo ti a kontan, Alan ek Cynthia, zot ka inpe, mo pa dir pli grav ki tou dimoun, me mo konpran zot sitiasion parski mo'nn viv sa sitiasion la, kan mari fam dan mem domenn, vreman, ek zanfan, ek tou seki ena, li pa fasil, e ki lasenn lokal bloke ensi ki lindistri otelie, vreman pa fasil. E mo ti a kontan koumsi, Alan, sirtou, li enn artis ki li pe fer so bann lamizik, li pe esey fer dimoun ekout li dan, li pe trase dan so fason, parski li pa pe kapav perform, li'nn blese, e kouma Kenzo inn donn enn lide, mo trouv sa interesan, e petet kapav devlop sa pou Alan osi, kapav ed li, parski li ena so bann morso, li ena so bann lamizik ki boukou dimoun kontan isi, petet aletranze osi, inn like. Li koumsa Kenzo, li met sa, li panse enn de dimoun kapav like, me boukou kontan, me li ena enn baryer. E li isi, li pe anvi viv de sa. Konpran? Se sel mwayin la, li pa pe kapav mont lor enn lasenn, mem lotel demin ouver, li blese, li pa kapav. Donk, mo trouv sa kapav devlope dan sa kote la, petet nou kapav diskit lor la apre or antenn, nou gagn lide. Touzour, se enn mwayin. E mo pa pe vinn, kouma dir, fer preferans, non. Nou bizin, pou mwa, se, nou bizin ena sa solidarite la. Parski boukou artis pe ena li, zot ipokrit. Sorry, mo kone zot tou pe ekout nou live, me nou bizin dir laverite. Ena boukou ki ipokrit. Kifer nou pa le les nou kamarad resi? Kifer? Kan nou trouv kamarad la ena mwayin, ena talan, ena potansiel, mo kapav konn sante, mo pran li lor mwa, nou pa bizin koz personn. Mo kapav, boukou dimoun kontan mo lavwa, Joël, to konn sante. Me pandan 5 an, mo pa'nn travay, mo pa'nn sant ditou. Ler mo'nn revinn lor sirkwi, fek la, mo trouv zafer la inn degrade, vouzet. Kot la, mo trouve ki se pa lefe konn sante la, dimoun la mem pa les twa pran to plas. Zot pa le donn twa plas, kouma lasenn la, li pou zis enn sel dimoun sa. Be li pa posib. Nou bizin aret sa mantalite la, e nou ki la zordi lor platform, nou bizin donn sa lexanp la. Mo pa kone lor ki twa, lor ki montagn bizin monte pou kriye, parski deza, avan nou vinn la, anliny pou nou partaz sa, boukou, mo pa pou kasiet, boukou artis ki negatif, ki pa mem konpran kifer nou pe zwenn zordi pou koze, zot ena bann lot panse, bann aryer panse. Mo demann zot, aret sa mantalite la, parski nou pe rod enn solision pou nou avanse. Nou pa pe anvi rekile, nou pe anvi avanse. E nou pa pou kapav tousel, nou bizin ansam, nou bizin solider. Mwa, mo bi, mo pe fer enn apel. Pe inport kisannla pe fer demars, nou pa la pou gagn meday. Nou pa bann sportif ki pe al lor konpetision. Si nou amenn meday, nou gagn meday lor, nou pe rod loner. Se pa sa. Parski mwa, personelman, mo'nn viv li, mo kapav temwagne. Enn artis, kan li mont lor enn lasenn, li pa atann meday li, vouzet. Se sa mem moman ki li kapav soulaz li, parski li ena enn ta problem lor so latet li isi. Li ena enn ta moman dir ki li viv. E kan nou lor enn lasenn, nou pe soulaz lezot, nou piblik, parski nou pe rekonfort zot, e zot osi zot pe rekonfort nou. Samem nou pli gran don ki nou kapav inn gagne. Samem pli gran kiksoz nou kapav expect. Apre, seki rekonpans ki vini deryer, li vinn apre. Me boukou pankor konpran sa. Mo ti a kontan ki zot ed mwa, tou bann ki vinn anliny zordi. Zot ed mwa pou, kouma nou dir, spread the message. Nou partaz sa mesaz la, nou fer tou dimoun konpran. Tou bann artis, tou bann danser, oter, konpoziter ki nou bizin ansam. Nou pa la pou kraz personn. Nou pa la pou dir lot la la, mwa ki pe fer demars, get lamem la. Pa mwa ki pe fer demars. Mo pa'nn dir bann artis vini, Joël ki pe ede, mo pa pe sov sa kominote la, mwa. Mo pe partisipe, mo pe vinn donn mo lenerzi, mo lafors, mo lazwa de viv, mo kontan mo domenn, mo pe vini pou mo ed mo bann kamarad ansam, nou sov nou kominote artis. Be nou bizin pas sa mesaz la, parski zot tou kone ki se pa le ka, ena enn divizion, e sa pa pou ede. Mersi pou sa temwagnaz la, Joël. Enn kestion, hein. Konbien artis aktielman dan sa difikilte la? Nou kapav dir nou ena apepre enn 2500, 3000 artis, bann danser tou ki dan sa domenn la. Me eski zot pre pou dir laverite ki zot pe viv, oubien zot pou kasiet deryer zot kamarad? Nou pa kone, get kouma la nou pe dir, nou pa pe pwint ledwa personn, nou pa pe kritike, nou pa pe fer sa pou nou dir pa pe pran nou kont. Nou pe dir, ed nou, e nou osi, nou pou ed zot pou kapav ed nou. Se sa nou pe dir. Partaz informasion ar nou bann kamarad si nou ena informasion la. Savedir, nou 1000 dimoun, nou 1500 dimoun. 500 pa kapav gagn mesaz, 1000 pa kone. Nou tou bizin gagn mem mesaz. Parey kouma, vwala, kouma Joël dir, si nou tou donn enn koudme, parski kan nou fer koumsa, ena enn son, hein. Me il est vrai, sa kantite artis ki ena Moris la, otan de tan, ena, an fet, sa mank de kooperasion la, se vre. Donk, li vinn, se lamantalite, hein. Se mantalite parski avek lexperyans ki mo'nn viv, mo ti ankor mari zenn. Mo'nn koumans danse, ziska koz manti, pa dir pe al danse, dir pe al leson. Mo rapel, parski alepok, le mantalite gran dimoun ti diferan. Lor sa ka dir, e mo pe al danse, dir, vwala. Ankor zot pe konpran mo pe dir. Me azordi, sa plas ki to ti ena dan lepase, kouma mwa, mo konn mo lexperyans, mo'nn fer boukou peye osi avek sa konpagni mo'nn travay, ziska kot mo'nn resi gagn seki pou mwa azordi. Se, kouma mo kapav explik sa? Mo ladan toulezour. Mo pa pe ignor personn, mo pa pe denigre personn. Me li parey, kouma dir, enn fason, enn dimoun ki li dan bazar, li sa, me pa dir li pa kapav enn artis, me zordi li kapav vinn enn sef animater, me selman lefe ki li pa konpran sa sirkwi la. E sa ki fer mo dir sa, parski, kouma mo pran lexanp Joël, kan to plas, to nepli ena sa plas la. Isi, sirtou kote dan Moris, nou pena. Me selman nou pe bizin fons fonse, tras isi, tras laba. Kouma mwa, mo ena boukou dimoun ki deryer mwa, boukou ki'nn la, boukou ki'nn ale, mo ankor pe forme, mo ankor pe travay, mo pa dir ki mo pa travay, me la nou rant dan enn konfinnman, bon, si nou ariv sa moman la, nou pe bizin deza respekte sa reste chez toi la. Me selman dan enn fason de dir, o nivo lezartis, kot mwa mo fini, ena enn fason, parfwa mo mazine, mem mo larm koule, mo dir, kan sa pou fini, be ki pou ariv mwa? Ki pou ariv mo bann dimoun? Nou kone, mo osi, mo kapav, mo ena enn sertenn lexperyans, mo dir, mo pou al travay, mem mo mont enn feeling, bon, se pa enn problem. Me selman sa kominote artis la, parski mo panse Joël inn avoy sa boukou artis dan Moris, sa demann la. E finalman, kan nou get nou, 4, 8, 9, 10, 11, 12, 12, donk 13 personn, 14. E kot bann leres, bann lezot la kote? Pou mwa, se bien tris. Li tris parski, kan momem, mo frer pe dir mwa, ki to pe al fer? Mo konn Joël konn Jimmy, nou res ansam. Mo frer dir mwa, to pe al fer? Mo dir, Jimmy, sa, sa, kouma, li dir mwa, we, be serye. Mo'nn invit li, me li, li pa tro kontan blage. Li dir mwa, be fer seki to bizin fer. E boner, mo'nn avoy tou mo bann travayer enn mesaz. Mo'nn dir zot, dan konfinnman la, ena enn mank. Ena enn mank ki vreman, mo abitie trouv zot, mo vann vini, zot devan laport pe pran kostim, me sa mank la enorm. E mo'nn partaz mo bann travayer, mo'nn dir zot, je vous aime, be, bizou, get zot bien, protez zot. Me deza, o nivo, savedir inpe la, nou pena sa proteksion la, nou, Joël. Anfin, tou lemonn, nou pena sa, kouma dir, me to dir, to kone, to dan problem, parey kouma ena siklonn, dir, ena sant sosial, dimoun zot lakaz pe kraze, galoupe al laba. Me nou, nou napa, nou pena li. Donk, nou bizin konbat. Li vre, mo ena enn konpagni MRA deryer, kestion mo pe pey Leta, donk mo pe travay reg. Pa o nwar, me mo'nn bien fer sa dan mo lavi. Me sinon, sa kooperasion la, li bien difisil pou nou al gagn li, manier mo gete azordi. Me si seki nou pe fer la, si sa pou esey avanse devan, be, mwa, mo pou touzour la. Dir mwa, Cindy e Joël, eski ena kit lorganizasion, institision, mo pa kone, avek lekel zot anrezistre, ki tou bann artis bizin anrezistre? Mo pa pe koz Lamaza. Non. Ofet, non. Parski mwa, kan mo ti fer konpagni, bann la ti dir mwa amenn enn lisans, vedir enn license, vedir seki mo fer, enn trade license. Me mo ti bizin pran sa deza, dan mo minisipalite, dan mo landrwa. Kan mo al laba, mo explik zot, ofet, ki mo fer. Pena lisans, ofet. Pena. Li pa parey kouma enn marsan, li pou, ki enn marsan, ki enn magazin ou ki ke swa, zot ena enn lisans pou sa, zot. Me nou, non. Mwa, mo pa'nn gagn li. Apre mo al lor MRA, mo dir zot ki minisipalite, li dir mwa, normalman, met evenmansiel artis, me mo pena sa lisans la. Joël, to osi parey? Bon, mwa, mo ka, se ki mo ena enn, bon, oter-konpoziter, wi. Mo ena mo kart Maza ki expire tou le lane, bizin sanze. Anfin, si mo pa tronpe, par lane, machin. Me mo ena mo kart SACEM ki pena pou renouvle, kouma inn anrezistre enn sel ale. E mo ti ena enn permit, work permit, sirtou kan mo ti aletranze, ki rekonet mwa kouma artis. Me a Moris, non. Mo pena li, e se zis ki mo nom ki pase. Savedir, si lotel la, so responsab animasion, konn mwa, dizon, li pe bizin enn group, li pou fer apel. Li pou fer apel bann group, seki reponn, bon, gagn travay. Me nou pena nanye ki regilarize. Par kont, mo'nn deza esey fer enn inion dez artis, enn zanr sindika, ki ti fini met an plas an 2008, inn anrezistre o Registrar of Association, ki legal, me malerezman, li'nn res dormant parski ti ena boukou artis ki ti per pou adere, pou rant manm, akoz zot ti ena enn per de reprezay. Mo pa gagn drwa fors personn, me zordi, lakestion se poz. Ok, anou ekout enn kout Cynthia e Kenzo, nou revinn lor la apre. Eski de to kote, Cynthia, to organize, to anrezistre kelkepar? Non, okenn plas. Malerezman, okenn plas. Alan ti anrezistre. Wi. Non, mo prefer les Alan koze, Alan pou explik zot. Mo prefer les Alan explik zot parski li ki deza anrezistre. Mwa, non, personelman, mwa, non. Me par kont, avan ki mo pas Alan, mo dir pou li kapav koz ek zot. Mwa, mo zis anvi dir bann artis, ke se swa dez artis lotel, lokal, et cetera, aret kasiet deryer zot lekran Facebook. Zis zot dir seki zot ena pou dir. Nou zwe lamizik avek nou leker, avek nou lam. Alor, nou fer seki nou bizin fer avek nou leker, avek nou lam. Aret, kouma Joël inn dir taler la, aret ipokrit ant noumem. Me si kouma toultan mo'nn dir, ansam nou pli for, ansam nou kapav fer enn sel. Aret kasiet deryer zot lekran, mo rant lor Facebook, entel inn met sa, tel mizisien pe kritik lezot, me vous autres, se pa sa, se pa sa. Lemond lamizik, se pa sa. Alor, li domaz, vreman, li mari domaz, kouma zot pe konte 13 dimoun tousel pe swiv sa la, ki'nn konekte. Li vreman domaz, lezartis. Alor, revey zot. Mwa, se sa ki mo anvi dir zot. Mo pas laparol Alan pou ki Alan kapav explik zot. Mersi. E mwa, mo ti zis, mo ti travay enn lotel, kot toulemwa mo ti pe gagn sek, parey kouma David, mo pa ti ena konpagni selman mwa. E lerla mo ti al anrezistre mwa, mo ti al Port Louis, mo bliye kouma apel sa. Lerla bann ti donn mwa enn BRN. Se tou ki mo servi. Servi enn BRN number. Me aster la, mo travay de lotel, me li pa lor kontra, pa li lor mo nom, li lor enn lot koleg. Me mo pa kone si sa BRN la pou servi kiksoz. Se tou. Dakor. Kenzo, twa ki dan lot metie? Donk, mo sitiasion personel, li, ankor enn fwa, li lezerman diferan parski mo pa viv 100% de lamizik. Mo ena enn lot metie, bon, me mo lot metie osi, li ase menase parski li depann lor lindistri touristik ki, bon, pa bizin explike, on sait très bien comment ça se passe. Me ankor enn fwa, donk, personelman, mo pe zis esey trouv bann mwayin kreatif pou rod fer kas rantre. Mo depann boukou, si ce n'est entièrement, sur bann dimoun ki kontan ekout lamizik, ki kontan sa ki mo fer e ki pre a support, a donn mwa enn sipor. Donk, ankor enn fwa, atraver sa lide ki mo'nn explike la, donk, an form de petite contribution, ce serait peut-être un moyen de survivre, juste de survivre jusqu'à ce que ce temps-là passe, en conjonction avec sa ki Maître José Moir inn explike, donk, le cas de force majeure, ce qui fait que nou kapav zistifie, nou kapav explike ki nou pena travay, ki nou pa kapav ranbours nou bann det, pey nou bann lwaye, peu importe ki nou bann responsabilite finansier. Ben, avek sa sur le côté, donk apre, si nou rod enn mwayin pou ki le piblik morisien kontribie pou fer viv lamizik morisienn, ben, je pense que c'est possible. Ça va demander du travail, ça va demander de la créativité, ça va demander un minimum de ressources technologiques, me li posib pou, koumadir, nou reysi mont enn fon, mont enn support fund pou kapav sirviv. Me bon, il faut que tou bann mizisien zot travay dir depi kot zot, zot fer zot lespri travay, kouma zot kapav fer sa marse, e kouma zot kapav get zot bann dimoun ki kontan zot lamizik, kouma zot kapav fer zot kontribie. E ala, e la, mwa, de mon kote, mo'nn explike kouma mo pe trouve pou fer sa kot mwa. Me c'est clair que c'est possible de transposer ça pou bann mizisien. Par exanp, zot tou ki instrimantalis, ki santer, zot kapav fasilman set up enn ti setup sinp kot zot avek enn kamera, avek enn mikro, kot zot pe sante, kot zot pe zis devers tou zot larm, tou zot lemosion, parski se definitivman lamizik, se driven par la passion. E si dimoun pou santi li, dimoun pou santi li, e, anfin, mo espere dimoun pou santi li. De mon kote, mo ena lasans ki dimoun pe santi li, e de la, mo panse ki, ala, ena enn mwayin pou reysi gagn sipor de la population locale. Mersi. Mo pe permet. Exley, to ti pe dir kiksoz? Oui, tout à fait. Au fait, mwa, mo pe koze e kouma mo dir, sa fer lontan ki mo konn apepre, mo konn Alan depi tre lontan. Avan ki mo kit Moris, mo vinn Lafrans. Mo konn Alan depi lepok Hotel Marina, nou ti travay dan lanimasion. Ankor de la Joya. Mo konn kelke vizaz, kouma mo dir, dan le la. Mo panse zordi, se enn, malgre seki viv zordi, pa santi mwa touse personelman, finansierman par seki pe pase Moris, me mo touse par seki bann artis, bann mizisien pe viv dan Moris. Mo panse sa evennman la, se enn bezwin, enn nesesite pou ki zot tou konpran ki pou arive. Se Joël finn dir taler la, mem si li pa pou dakor avek seki mo pe dir, me il y a pas longtemps, finn gagn de mwa, mo finn propoz kree, José Moir, Maître José Moir ki la, kapav apre reponn e donn mwa bann informasion kouma pou fer sa. Zordi, seki manke dan Moris, enn, se premierman, se kolaborasion bann artis. Se lekout bann, kouma dir, artis, se mo regroup tou dimoun la, pa zis Alarm, Black Kayo ou lot, et cetera. Sa regroup tou, mizisien, santer, mizisien lotel, dansez lotel, pint, et cetera, et cetera. Sa fer lar. Nou pa pe koz sa bann lezot la, parski nou pa sir bann lezot la la, e kouma nou trouve, tre pe dimoun la pou koz sa. Sa, zordi COVID-19, se enn kado ki la pou fer zot konpran a kel pwin zot bizin regroupe pou kre zisteman enn kominote, enn platform, ou alor enn, kouma Joël finn dir, enn lot organism kot tou bann mizisien pou regroupe, kot nou kapav resans tou bann mizisien, lotel, santer, danser, DJ, et cetera, lor enn platform, kot sakenn kapav dekrir li, ki li fer, et cetera. Kot nou kre enn saler, pa mansiel, me enn saler pou enn prestasion, par exanp, pou enn evennman, pou enn sware, e apre sak fin di mwa, par exanp, kre enn barrier scheme, zisteman, pou ki sak mizisien ena drwa pou sa. Kot tou bann kontrakter ki kontrakte, ki anplway bann artis, ki travay, zot gagn kontra. Enn kontra ki pou permet zot pou protez zot dan bann evennman koumsa la, kot zot kapav tous zot pansion, kot zot kotize, kot gouvernman apre kapav rekonet zot antan ki travayer. Sekter informel, pou mwa, se enn mo inpe insiltan parski zot travay. Di moman ou enn, Met Omar kapav presiz sa osi, di moman ou enn dimoun tous enn saler, ou depoz enn sek, ou deklar enn reveni, se ki li pe, kas la pe vinn kelkepar. E li bizin deklar sa kas la. Apar si li gagn loto, kiksoz koumsa. Me sa pou permet boukou dimoun, zisteman, gagn enn sitiasion, kre enn stati. Vwala, se seki li bizin fer, pardon. Se kre enn stati pou tou artis dan Moris. Pa zis Pierre, Paul, Jacques ki koni, me tou bann seki dan underground osi. Koumsa, sa stati la permet tou dimoun tous enn zafer, tous enn kas alafin di mwa, tous enn pansion kan ena bann moman koumsa, bann kriz koumsa. Korona zordi, demin nou pa kone ki pa vini. Me si demin ariv enn lot zafer, san kolaborasion, san antant, san kontra, san kontraktializ zisteman tou bann artis ki ena, nou pa pou ena okenn solision pou sorti dan sa problem ki nou ete zordi la. Nou bizin kre enn platform, fer enn resansman, DJ, danser, dansez, santer, santez, mizisien lotel, kot tou dimoun vini, nou dir, vwala, nou le pou enn prestasion, par exanp, nou tous 2000 roupi. 2000 roupi la, pe inport, nou gagn 2000 roupi. Si demin gouvernman, dir, nou apros minister Travay, kot mo ti dir, e mo ti invit tou dimoun, tou bann mizisien, kot mo dir zot, si zot anvi, nou propoz bann propozision, amannman, zisteman pou kre enn stati. Vini donn zot lide. Me ofet, kouma zordi, se ki nou pa finn gagn personn. Personn pa finn rann lapel. Le problem, se avan tou bann artis. Si zot per, eski zot per, se premie koupab, responsab, zordi, la sitiasion la, se nou, zot mem. Si sitiasion la koumsa. Se parski se pa enn kestion lantred. Nou, avan tou, nou pans zis zordi pou zordi. Travay zordi pou zordi. Nou pa pans demin. Zordi, nou ena ankor enn problem kot nou ena korona, nou pa kone konbien tan sa pou dire. Eski nou panse ki, bon, pran lexanp, Alan avek Cynthia, eski si sa dire pandan 6 mwa, Yes. kouma nou fer? Kot sitiasion la pou ale? Kot sa, kouma zot pou viv ek ziska kouma zot pou swagn zot bann zanfan, zot mem, et cetera. Donk, sa problem ki ena zordi la, li amenn nou pou pans demin. Lintere zordi, se kre enn stati kot tou bann artis ena enn stati legal, sosial, kot sa pou permet zot, zisteman, gagn pansion. Kan ena bann problem kritik koumsa, kapav permet zot tous enn saler akote, mem si li pa enorm, me gagn rantre larzan. Ek bann kontrakter, kre bann kontra pou bann dimoun ki pe anplwaye, ki pe freelance, et cetera. Pou sa bann dimoun la osi, zot proteze, zot ena enn rantre larzan apre, kan zot nepli ena, rant dan lemetie. Sa apel sa enn kolaborasion e mo espere vreman sa solision la vini par bann artis, me mo pans pa. Donk se pou sa ma kestion a Mes Bois, eski nou kapav kre zisteman enn stati ki permet bann artis, mizisien lotel ou ot, kot zot kapav zisteman tous enn kiksoz akote. Enn stati pou permet bann artis tous enn solidarite. Mersi, Exley. Petet José. Mo ti kapav dir enn zafer, silvouple. Seki sa garson la inn dir, Wendy, seki sa garson la inn dir, li vreman interesan e inportan. Parski nou pena, vreman nou pena enn stati. Mo pran lexanp la lor momem. Get la, viris inn fini an Chine. Mo ena enn permi travay, mo rekonet par gouvernman sinwa, me je peux pas repartir. Seki nou bizin realize, seki malgre viris, kan li pou fini, touris pa pou revinn la toutswit la li. Nou pou oblize atann, e sa li pou dir pandan ase lontan. Kot nou sitie nou? Parski nou pena enn stati. Nou pa rekonet okenn plas. E pourtan, nou kontribie dan lindistri touristik enormeman. E sa depi dezane e dezane. Donk, inn ariv ler pou ki vreman la, trouv enn plas pou nou. Trouv enn stati pou nou. Voilà, c'est tout, hein. Seki kler, seki zot inn dir la, pena nanye de mal ladan, pena nanye fos, pena nanye insanse dan seki zot pe dir. Me seki kler osi, seki inn ena enn avan koronaviris e pou ena enn apre koronaviris. Avan koronaviris, zot tou kone ki'nn pase, kouma sa inn deroule, e li vreman skandale ki, antan ki enn bann profesionel, parski zot enn bann amater, zot enn bann profesionel, zot pe gagn zot lavi avek zot talan. Se sa enn profesionel. Antan ki profesionel, zot pena enn stati legal dan enn pei touristik. Sa, li skandale. Me la, pandan sa period de konfinnman la, nou pa pou kapav rezoud sa problem la, me seki inportan, seki la priz de konsians. Se sa ki le pli inportan la, sa priz de konsians ki pe deroule la aktielman. E sa se, mo krwar, Exley ki'nn dir sa, mersi COVID-19, parski san COVID-19, nou pa ti pou asize pou fer sa travay la, la. Travay de refleksion la. Donk, li kler ki le travay inn koumanse. Nou pa pe zwenn la zis pou, kouma dir, repas enn letan. Li kler ki le travay inn koumanse. E la, se ke le debi. Zot enn stati legal pou lezartis, ki li dan lotelri, ki li pa dan lotelri, ki li enn pint, ki li enn ekrivin, ki li, tou dan mem bato sa. Me enn pei, enn nasion san lar, li pa existe. Nou bliye lindistri touristik, nou bliye tou la. Enn nasion san lar, san lakiltir, li pa existe, li apele a disparet. Donk, le travay inn koumanse, nou pou port enn atansion, mwa personelman, mo pou port enn atansion partikilier a sa sitiasion la, parski li pa posib ki zot pe dir COVID-19, me nou get lexanp de Alan, li blese. Pena epidemi, pena pandemi, pena nanye la, enn blesir, enn maladi, ninport ki kapav gagn sa, personn pa alabri. Me ki zot fer lerla dan sa bann moman la? Kouma zot viv? Donk, li pa posib, li pa posib ki lapre COVID-19 kontign parey kouma li ti ete avan COVID-19. Nou bizin asire ki lapre COVID-19, li pa selman pou zot, me li osi enn sekirite pou bann seki vinn apre zot. Parski lezartis, nou pou ena toultan lezartis dan lepei, nou bizin asire ki apre zot osi, bann seki interese avek sa, zot ena enn stati legal dan sa pei la. Bon, enn ti kestion pou, pardon, si vous permettez, mo poz. Alor, Dupi, se, li pa, li ale. Ou mem Joël ou Alan. Antan ki kontrakter, eski zordi, si nou kre enn stati pou bann mizisien, artis, lotel, eski zot pre a kontraktialize, kre bann kontra ki pou permet zot bann travayer tous enn pansion, gouvernman kotiz zot pansion, pou nou pa retrouv nou dan sa sitiasion la zordi? E sa, seki to pe dir la, se enn demann e enn demars ki mo'nn deza fer an 2008. Kouma mo'nn dir twa, boukou, par per de reprezay, zot prefer pa mars dan sa direksion la. Non, me se sa le problem. Zordi, se nou dan enn sitiasion kot problem yer, problem, se pa problem yer an 2008, hein, enn problem ki dir depi de siek e de siek. Me li'nn dir avan, ena boukou avan mwa ki'nn fer. Voilà, exactement. Parski nou rekonet, an efe, nou gete zordi, kan mo pe get mo lekran, mem lor Citizen, Smart Citizen, e la, mo pa trouv okenn kontrakter lotel ki mo kone dan la. Mo pran enn sitiasion, mwa, kan mo vinn Moris, mo pas vakans, mo al, mo donn, kan mo kontan lamizik, mo ale, mo al zwe, kan bann la invit mwa. E kan zot dir mwa saler ki zot pe pey mwa, pou mwa, se enn fun. Mo ale, mo fer li pou enn fun, mo pe enjoy sur le moment. Parski mo la pou enn kourt moman, apre mo ale. Me kan mo reflesi, bann mizisien ki la, bann ki pe zwe lotel toulezour, be, mo dir, be, donk, zot pou gagn 1500 roupi, 1000 roupi parfwa, pou enn prestasion, e zot pou gagn sa alafin di mwa. Donk, an gro, parfwa, nou kont 25, 20 000 roupi petet alafin di mwa. Me se tou. Zot gagn sa kas la, apre, sa mem tou. Donk, an pozision reel, li pa'nn kotiz nanye opre de Leta pou enn pansion, si mo pa tronpe. Donk, lotel nou pa rekonet li antan ki travayer. Donk, ou mem antan ki kontrakter, li pa forseman rekonet, parski si ena enn aksidan, eski ena enn kontra reel pou sa personn la zordi? Donk, se seki nou bizin kree, amande, pou permet zisteman sak personn gagn kotizasion opre de Leta pou enn pansion, kot kontrakter la osi permet pou kotize pou donn enn pansion pou sa personn la, pou ki kan ena enn evennman koumsa, nou pa retrouv nou anbete e retrouv nou dan enn pozision kot nou pena nanye dan nou pos pou gid nou fami e nou fami, pou nouri nou fami. Ofet, mwa, mo ena enn zafer pou, wi, mo ena enn zafer, mo dir kouma, be, la nou an COVID-19, e donk se pou sa ki nou ranferme. Me ena enn zafer, kan li pou fini, nou pa kone ki pou arive. Me selman, par kont, Alan, kouma nou dir, Alan li blese. Se vre, Alan li blese. E donk, li pena enn soutien deryer. Me li pa zis sa osi. Nou, mwa, mo pas sa plizier fwa. Mo travay dan enn lotel pandan 4 an, 5 an, 6 an, me inn ariv so ler pou li fer so renovasion, li donn twa enn papie, li avoy twa enn mail, li dir twa, be vwala, lotel va et an renovasion pou 6 mwa. Me 6 mwa, mo kot mwa. San peyman, san nanye. Aster gete twa, to bizin, sipa mo ti pe travay laba tou le zedi, mo bizin trouv enn mwayin ale tap tou lotel, fer tou bann nouvo marketing, refer pou mo kapav ranplas sa bann zedi la, pou mo bann dimoun travay, pou nou travay. To konpran? E donk, tousala, sa nivo lotel, lotelri, artis, kouma nou tou, o nivo la, se vre, la, y a pa de sekirite, nou pa sekirize, ofet. Parski nou blese, nou pa peye, dan renovasion, nou pa peye, Covid. Pou mwa, personelman, de mo kote, mo pe atann ziska le 30, le 31. Pou sipa inn dir mwa, mo peye, mo travay 10 zour, pou bizin pey mwa sa 10 zour la, sa 15 zour la, pa pou peye, be sa mo ankor pe atann pou mo kone. Me, kouma nou pe dir, be si sa pe enn debi avek pe de personn, mo panse si nou res lamem la, mo panse li pou bizin vinn koumsa, non, Joël? Parski, be wi, samem ki, samem o debi, mo dir, nou ale, nou al pas sa mesaz. Wi, vwala, parski mwa, mo koumans tipti, mwa, mo blese a laz de 30 an, mo ti fer enn gro aksidan a lotel devan tou klian, lanbilans vinn pran mwa, kouma mo ti fini ma karyer, termine, mo ti blese enn gro blesir ki mo ankor pe soufer li ziska zordi. Me sa pa'nn aret mwa pou mo kontign ladans, mo ti fer enn bon poz, apre mo repran. Me mo kone kot mo sorti, anfet. Mo kone kot sa, e zordi si mo kone kot, ki mo bi, parski mo ena toultan mo manze, toultan mo bann dimoun akote de mwa, mo bann travayer, mem si ki la ki zordi, kouma mo ena mo bann frer ki fer enn viktwar Moris osi. E donk, mo pa trouv enn, nou pena nouvo zafer, anfet. Se noumem, noumem ki bizin. Vwala. E mwa, mo ve dir zot, nou pe bizin, nou kontign sa zafer la. Alor, Exact. Sinon, zis deryer, Cindy, mo ti anvi azout enn ti zafer, ki petet sa kapav ed sertin. E mwa, seki mo'nn fer pandan ki to konn mwa, ti pe sante, ti pe danse, nou zenn, mo ti'nn rant dan enn lasirans personel, mo pa kone si pa ti okouran, konpagni ki nou ti travay, mem ti donn nou sa lide la. Rant dan enn lasirans, e o debi, sete 200 roupi par mwa, mo'nn kontribie, san ki mo'nn kas mo latet ar sa. Me sa inn mari ed mwa apre. Kan mo'nn retourn Moris, mo pa ena nanye. E la, mwa, mo pa mazine, la, me mwa, mo realize ki nou, aster, si nou ti ena nou stati e nou ti ena enn asirans, kouma Alexandre Avan, wi, Joël, maintenant, on n'a plus. Avan, nou santi nou artis, dansez, santez, tou nou sante ansam, tou nou. Detanzantan, mo fer mo ti, touzour enn tipe fofoz, zot konn mwa. Me zordi, y a pas sa, Joël. Pena. Ale, mo propoz enn ti zafer, Joël. Nou'nn ariv preske 1 er tan. Li bon ki nou kontign enn tigit pou gete what next. Sakenn pran enn ti rekil, 3 minit, se reflesi an matier de propozision. Seki to'nn dir o nivo de zinion de zartis, be zot bizin reviv li. Pa kont le gouvernman Exley pou ki fer enn zistwar, se zot ki bizin fer li, demar li, apre, ris leres pou rant ladan. Ok, donk, nou fer enn ti poz. Ale, mo demann Kenzo. Ou kone later malad aktielman. Kapav demann enn zafer? Zis apre. Wi. Wi, ok. Zis apre, silteple. Donk, Kenzo, later malad. Twa ki kreatif. Ena bann santer ki kapav Take the lead. Others will follow. E zot fer li ansam. E Exley inn prepar enn ti morso resaman. Apre Heal the World. Nou pas enn ti extre de la chanson d'Exley. E nou repran zis apre. Mo bann kamarad santer la, mo depann lor zot. Zot tou kapav met zot mikro an mars. Zot kapav aktiv zot mikro, silvouple, pou ki mo lavwa pa fer dimoun sove ale. Nou les mo kapav ekoute. Dezole, kot nou ena lamizik pe zwe. Se nou vwazin, kwa. Mwa, enn ti krapo par la, la, zot, mo pou sey, mo donn enn ti koudme. Met tchoule. Ale, mo pou koumanse alor. Mo pou koumanse zis avek refrin la, ok? Donk, nou pe sant le refrin de Heal the World de Michael Jackson, bien sûr. Donk, Enzo? Kenzo, wi. Kenzo, sorry, dezole. Alan, dir twa li deza, li pou fer morso la depi o debi, epi nou pran le refrin. Sa te va? Ale, sa vous va? Fantastik, fantastik. Super. Pa koopere. Ale, Alan, donn tonalite. Lakel mo pou pran ladan la? To met res dan lagorz. Yes, zot tann mwa? Yes, wi. Wi. Yes. Ale. Mo koumans enn tonalite, mwa, mo koumans enn tonalite la, se tou. Savedir, there's a place in your heart, and I know that it is love. In this place, much brighter than tomorrow. And if you really try, you'll find there's no need to cry. In this place, you feel there's no word of sorrow. There are ways to get there if you care enough for the living, to make a better place, make a better place. Heal the world, make it a better place for you and for me, for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, to make a better place for you and for me. Enn ti retar. Enn retar, se vre. Retar, ena enn ti retar dan baz la, wi. Se vre. Anfin, ala, kontigne. If you want to know why, there's a love that cannot lie, that is strong, is only care for joyful giving. If we try, we shall see. In this bliss we cannot feel. Arrow thread, we start existing and start living. Ale, David. David. There are ways to get there if you care enough for the living. Make a little space to make a better place. Heal the world. Make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. And the dream we were conceiving with a joyful face. And the world we once believed in will shine again in grace. Then why do you keep straining life with the world crucify its soul? For it's plain to see this world in heavenly beacons glow. We could fly so high, let our spirit never die. In my heart, I feel you are my brother. Create a world with no fear. Together we cry happy things. Nation turn their sorrow into proud cheer. We could really get there if you care enough for the living. Make a little space. Make a better place. So heal the world, make it a better place for you and for me and the human race. There are people dying, care enough for the living. Make a better place for you and for me. Ale, sakenn fer enn bout refren aster, pou pena dekalaz. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. Ale, lot. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. Heal the world, make it better place. David, prepar twa pou mont lot tonalite. For you and for me and the entire human race. There are people dying, caring now for living. Make a better place for you and for me. Heal the world, make it a better place. Se pou twa, mwa, je. For you and for me and the entire human race, there are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. Yes. Heal the world, make it a better place for you and for me and the human race. There are people dying. If you care enough for a living, make it a better place for you and for me. Bravo, Cindy. You and for me. You and for me. You and for me. Ah oui. Zot debrouye, zot debrouye, zot debrouye. Konpoze, wi. Bizin rod sa sit lor Facebook, non, lor Facebook, non, an live la, non? An direk. Non, be dir mo tifi gete, dir mo frer gete, dir pa pe gagn. Koup nou mikro. Stay safe, stay home. Limanite an danze, zot, zot napa le sanze. Zot pe rod revolte, met enn serye. Si ti met to infekte, personn to pou akize. To finn size, lanatir pou temwagne. Kouma twa ena finn touse, zot fami pe plore. Lemond andeye. Ansam nou res lakaz, nou protez enn pei. Anou protez noumem, nou res nou lakaz. Let's protect ourselves and stay at home. Ansam protez noumem, nou res nou lakaz. Let's protect ourselves and stay at home. Stay safe, stay at home. Wi, mintnan, non, se bon. Okontrer, mo ti pou les David pran laparol. E David? Wi. Mo ti tann to pe dir enn zafer taler la, to pe dir to ti rant dan lasirans, to ti pey 200 roupi, sa zafer. Sa inn ed twa. Non? Wi. Me selman, me mo deza dan enn lasirans, mwa. Mo pey enn lasirans, lasirans vi, mo krwar. Me mo sipoze al ver bann la si mo dan dife la, non? Sa ki mo ti anvi demann. Bon, mwa, seki mo ti ena enn asirans vi, Mo ti ena asirans vi e pansion. Wi. De tip. Li ankor la, hein, mo ankor pe kontribie. Asirans vi la, li ti pe ed mwa tou le 4 an, li donn mwa enn larzan. Me pandan ki mo'nn gagn problem, dizon, mo'nn ena enn sousi, mo'nn al ver zot, zot donn mwa enn loan lor mo lasirans. Wi. Parski mo deza pe peye, mwa, mo pe pey 2000 roupi, mwa. E alepok, mo ti pey 200, apre, me lasirans, apre 5 an, to gagn kas sa. Wi. Me to kapav al ver zot osi pou bann posibilite. Non, me mo kapav al ver zot la. Wi, enn personal loan, zot kapav donn twa. Pardon? Dapre zot fer enn kalkil. Zot fer enn kalkil pou twa dapre to kontribision, konbien zot kapav donn twa, e li pa kouma labank, enn lintere enorm, nanye. E apre, sak lasirans ena so bann polisi. Me si to pe kontribie enn asirans vi, li donn twa, li, to bizin al ver zot. Wi, wi. Yes. Ki kapav interesan pou zot. Mo reflesi lor la, enn tigit avek, pli tar, avek José e tomem. Mo prezant zot seki mo kone lor bann lezot lasirans ki konsern travay, donk ki konsern anplwaye. Si zot vinn, zot tou ansam. Mo panse, ena bann zafer interesan kapav fer, ki existe, san ki atann ki gouvernman ki fer kiksoz. Ok. Ok? Mo pran enpe ransegnman avan, e la mo partaz zot sa bann zafer la. Mo ti anvi poz Joël enn kestion. Tou lontan mem la, Joël. Ofet, si to mazine, to dir mwa, to inn deza fer enn soz, enn groupman dan 2008. Me eski to mazine ti ena enn fwa, nou ti ena enn gran reynion ki ti pe konsernan tou lezartis ke nou, mo premie patron ti fer avek le gouvernman, ti fer sa Saint-Esprit. Me se enn zafer, ti ena telman dimoun, me pa'nn resi aboutir. Pa'nn trouv nanye apre. To rapel sa? Wi. Ofet, sa, ti enn mari katastrof, sa, hein. Ti enn katastrof, sa reynion la. Wi, me sipozeman, ti met enn, imazine, pe met enn poto dan lakaz, pe dir nou, be vwala, pou ena sa, pou ena. Me si nou poz zordi lakestion, kifer sa pa'nn kontigne, nou pa pou gagn repons sa. Me, kouma Misie Dev fek dir, be, si ou trouve vreman nou kapav ena enn lasirans, kot kapav ed lezartis, poukwa pa? Mo osi, parski mo osi, mo mari tris anver mo bann danser deryer, mo pa'nn gagn lokazion anplway zot tou, me mo bien, sa tous mwa. Me la, seki mo ti akontan zot pran sa an konsiderasion, seki pe arive zordi la, la nou pe zwenn, nou pe koze la, deza, li'nn fini ed nou pou konpran boukou de soz, e osi ki ena bann semin, ki ena bann lezot kiksoz nou kapav fer antretan. Savedir, olie nou asize, nou atann, ena kiksoz nou kapav fer. Met José la pou li gid nou, li pou ed nou, pou nou pa bizin dir, "E, eski nou pe fer enn zafer bon, pa bon, lalwa, nou pou ferme demin." Se pou sa ki Met José, li pou la pou li gid nou, li pou akonpagn nou dan bann demars. Mintnan, Dev osi avek so lexperyans ek so konesans, kouma li'nn dir zot, li pou revinn ver nou pou sa lasirans la. Savedir nou pa pe atann la. Nou pe esey pran noumem sertenn aksion pou nou sov nou. An atandan, si enn lot instans pe pran nou kont, pe anvi fer enn bann demars, nou pa pe al lager zot, nou pa pe al kont zot, se bien, okontrer, li bon, zot tann nou, zot pran bann desizion pou fer kiksoz. E antretan, nou, nou pa krwaz nou lebra, nou pa asize, nou atann. Mo ti pou demann enn zafer. E, mo pa kone pa sir, eski zot panse kouma, mo pa kone, kouma bann det ki nou ena, kouma lalimier, delo, mo pa kone mwa, tou nou bann det, kouma sim, kouma mamout, kouma spageti, eski nou bizin rod enn, avoy sakenn enn mail pou dir zot ki nou pa pou kapav peye pandan 6 mwa la? Mo ti pou propoz enn zafer, si nou, bon, si pa ena lezot zafer an live ki nou bizin kontigne. Me mo ti pou propoze ki nou aret live e nou kontign an prive, Dave, pou kelke minit. Wi. Mo reponn a sa bann demann la. Bon, petet zis avan, be, nou remersie bann kamarad ki swiv nou lor Facebook e ki met zot komanter. Be, nou gete ki manier nou fer sa zafer la kontigne. Amwin ki ena kelkenn dot ki ve razoute kiksoz. Moi, je dirais merci à tout le monde. Mo bien kontan. Merci à tout le monde, en effet. Merci spécialement à Joël. Ouais. Mersi zot inn reponn wi, parski san zot, sa pa fer, hein. Ouais, c'est vrai. Ok, nou pou koup lor Facebook dan enn ti moman e nou kontigne an prive. Be, mersi tou bann kamarad ki swiv nou. Nou res la mem. À bientôt.